Mogoribor azan ói giyé goi, bicíttú 5 minit age entezar gorá za. Yar fore yó foóiror gáñçor mazé mosóidor uçánot manúic ókkol bec sai zagói. Tóile imam sáfe tará nomás lot faibolla en hoóiyoré kerátoré lamba gorón nan, yián ki córiyotor mazé jaiz asé náki jaiz nái? Aññí añár sáilor sualor juab loiyóre házer óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Arekkán mosala óilde, óile zehenottú giyé de. Dóro, mogoribor azan ói giyé goi. Nomás to azan donor fore nomás deri somoi no gore, bicittún 5 minit gore diriya. Manúic beci táki giyé goi, tará nomásor niyot bañdí félaiye. Manúic bec asé buli hoi, maincé nomás lot fán buli hoi, kerátoré lamba gorá zon nan ki jaiz óibo náki nazaiz óibo? Maincé nomás lot fok buli hoi ar. Tate yián ekka saibolla mone hoór. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، جميع معزز ممبران وسامعين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár báiye uggwá cúndor sual loi házer óiye, جزاه الله خيرا. Añár báiyor sualor kúlasa óilde, mogoribor azan ói giyé goi, bicittú 5 minit age entezar gorá za. Yar fore yó foóiror gáñçor mazé mosóidor uçánot manúic ókkol bec sai zagói. Tóile imam sáfe tará nomás lot faibolla en hoóiyoré kerátoré lamba gorón nan, yián ki córiyotor mazé jaiz asé náki jaiz nái? Aññí añár sáilor sualor juab loiyóre házer óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár sáilor sualor juab óilde, imam sáfe nomásor cómot góli zagói baade, jamátor cómot ói zagói baade, baáror manúic asé de inor entezar goráttu aró bec manúic asé en hoóiyoré nomásor cómot moto nomásoré cúru gorí féla, yián íballa sunnot. Íbattú riayot gorá foribó de ziín niki bútore manúic asé, e manúic inor. Ziín baáre manúic asé, inor riayot gorónor honó dorhar no. Há, atikká zodi endilla gorór hoódde óile, sob somoi no, en zodi hoódde óile, yián abar fiti imam sábolla, yián jaiz asé. Kiyólla, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam endilla moiror nomásor mazé zeén niki sura Zilzal, sura Adiyat iín foitto, tóile lamba sura foijjé de eéno asé. Endilla sáhaba ekram ókkolor bútore yó lamba sura foijjé de eén asé. Kintu yián sob somoi no, mazé mazé. Asól óilde muktodi zitará niki ói giyói de asé, imamor fúañti nomásor mazé córik óiye de asé, tará riayot gorón. Hatta ki Rasulullah sallallahu alaihi wasallame nomásore sunnotor bútore táiyore hálka goríbolla hoiyé de eén asé. Zeén niki Abu Hurairah rewayot asé, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, Buhári Córifor de Muslim Córifor rewayot, إذا صلى أحدكم للناس فليخفف فإن منهم الضعيف والسقيم والكبير. Tuáñrar bútore honókiye nomás foradde óile imam boniyóre, tóile íbattú hálka gorón sa, kiyólla íbar muktodi ókkolor bútore kessú eçe komzur táke, kessú biyarimma táke, kessú bockó táke hotalla. Yahá tok ki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam guccá foijjonto zahér goijjé de, eén asé ze sáhaba ikram ókkol imamotir abostár mazé súrare bicí lamba goijjé de eén asé. Hatta ki Rosul Islam guccá gorí hoiyé de, "Inna minkum munaffirin." Hóde tuáñrar bútore bout imam ókkol asó de, zitará manúic ókkolore noforot dhalibólla sóor, noforot dhalor, eén hoiyóre Rosul Islam guccá zahér goijjé de asé. E hotálla héyal gorá foribó de, bicí bák zitará nomázor mazé córik ói giyé goi, jamaátor mazé házir ói giyé goi, itarár. Tóile baçí súra ókkol ziín niki asé, kesare súar ziín asé, iín loiyóre. Tóile mot hotá óilde, zodi bútore asé manúic iínottú nuksan zodi no ódde óile, tará yíanoré narazigi zahér no gorédde óile, tóile baáre manúic asé de iínor riayot gorí, zodi lamba goittó saádde óile, tóile yáttor mazé atikká óitikká yían honó osubida no. Há, sob somoi endilla ki lamba gorá, yían imamolla honótte no saze, yían ettor mazé mokruh ói zaibó, yían sunnotor bútore no táibo. Tóile mot hotá óilde, hálka gora foribó de hás gorí, zitará manúic jomátor mazé córik óiye, házir ói giyé goi, mosjidor bútore aái giyé goi, tarár, zitará niki aijjó sófor mazé no aiyé, mosjidor bútore no gole, taráre ek goron hoó uddúr dorhar no. E hotálla bóli, mazé mazé óse imam sáfe kessú din ókkolor mazé bes, kessú endilla nomás ókkolor mazé lamba zodi gorór hoódde óileyo, atikká utikká, yíanor duara honó haroj óito no, kiyólla Rosul Islam endilla moiror nomásor mazé, sáhaba ekram ókkole moiror nomásor mazé endilla lamba sura foijjé de en asé. Ek surare endilla dui rakátor mazé bák goríyore lamba sura, zeén niki suraye Araf asé, endilla suraye Tur asé, endilla suraye Mursalat asé, en foijjé de en asé. Tóile hotálla asól óilde barí sura ziín asé, iín forónan, some some zodi endilla foredde óile lamba sura yían ucói honó no. Tóile imamottú bec bák riayot gora foribó de, bútore asé de manúic ziín niki asé iínor, baire ziín niki manúic asé iínor riayot gorónor hoto zorurot no. Há, atikká atikká zodi endilla gorór hoódde óile, yían honó imam sáfor endilla ki duc diba nái. Tóile hotálla bec bák imam sáfe cesta goríbo de, bútore házir óiye de, jomátor mazé házir óiye de manúic iínor riayot goríyore nomás fore endilla foráibo. Ar ziín niki sunnot mozin, ze báfe endilla sura fora fore, fojoror nomás edde, zuhuror nomásor mazé endilla ki lamba sura ókkol, endilla mogorib edde ecár mazé endilla ki mazila sura ókkol, yar fore asor edde ecár nomásor mazé mazila sura ókkol, mogoribor nomásor mazé endilla barí sura ókkol, yían óilde sunnot. Há, honó somoi zodi yar betikrom, yar bec kom zodi endilla gorór hoódde óile, tóile yían honó endilla duc dibar nái, somoi suzomoi endilla goródde óile. Há, sob somoi goródde óile ettór mazé yían mokruh óibo, yían ettór mazé sunnotor hélaf óibo. Ekebare najaiz óibo de en honó no. Tóile uddúr loiyóre añár báiyor sualor juab azi bóli acá gorí. هذا والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mor adoror hozorot ókkol, onora añárar fúañti boldo video ókkolore só, sual goró, yíanolla bóli beca beci cúkuriya. Añárar eçé 9500 foijjonto fotuwa upload óiye. Toi onorattú ze honíkkattú sual ókkol zainto mone hoódde óigile, screen or mazé diya nombor asé de, íin loi contact goríyore onora sualor juab ókkolore buzí loiba, zani loiba. Ar faro ódde óigile, one zodi notun ódde óigile, añárar channel ibáre subscribe gorí, Facebook page ore follow gorí, añárar fúañti tákiba. Ibár mazé Islamic interesting video ókkol upload ó. Toi étolla request gorá zadde, onora bálaiyé hamor ikká support goró, bálaiyé ham ziín asé íinore share goró, no zanódde óigile cíki lo.